Y bienvenidos al segundo Día Internacional de la Poesía en Segovia. Gracias por asistir a esta celebración que la UNESCO estableció en 1999 como una fecha en la que pudieran realizarse actividades para fomentar, entre otros fines positivos, la vuelta a la oralidad y el restablecimiento del diálogo entre la poesía y las demás artes. Eso es lo que estamos tratando de hacer este sábado, al principio de la primavera, en una jornada cuyo colofón y acto principal es este del Teatro Juan Bravo, que acabamos de comenzar. Los protagonistas principales son 38 poetas seleccionados que están aquí en su mayoría, dispuestos a recitar sus poemas y a los que agradecemos especialmente el esfuerzo realizado por venir a Segovia. El libro que con la ayuda de los patrocinadores hemos editado y que les han entregado durante el acto pretende ser una muestra de agradecimiento al entusiasmo que han manifestado por encontrarse con nosotros este día, a esta hora y en este lugar. Convoco ya a los 11 primeros para que se acerquen a las butacas reservadas en la primera fila, podéis ir viniendo, y puedan leer así de forma continuada. Mientras lo hacen, todavía no veo aparecer a nadie. ¿Sí? Mientras lo hacen, saludaremos también a las autoridades que han tenido la gentileza de acompañarnos, a saber, en este caso, don Pedro Aragüetes García, alcalde del excelentísimo Ayuntamiento de Segovia. Se lo agradezco enormemente. También a don Eduardo Sánchez Fernández, director del Instituto Francisco Giner de los Ríos de Segovia, y, bueno, pues hasta el momento alguna otra persona que venía, pues a lo mejor viene un poco después, lo sabemos. Y ya sin más dilación, invitamos a subir al escenario al primer poeta seleccionado. Se trata de Miguel Agostini, puede subir, venezolano, afincado en Nueva York, que ha venido exclusivamente a España para estar hoy con nosotros. Ha formado parte de diversos grupos culturales y políticos y es autor de varios libros de poesía. Ganador del Premio de Poesía Ultramar en 2008 por su obra Poemas de la Patria. El título de su poema seleccionado es Silencio.